Bırak abi. Bırak. Gel abi. Sal kapı abi. Sal başlasın. Sal başlasın. Lan dur basma. Dediğim gibi bırakalmış abi işte. Geri verdi zaten. Geri yanı çok güzel olmuş. Oğlum uzaktan çek tam al adamı. Tam ekranı. Öyle bir. Tut şurayı. Tut kemerini. Burayı da tut. Serbest bırak lan. Serbest bırak. Al. Bırak kollarını. Bırak. Tamam. Bu kadar basit. Kaburga çevir. Bileklerini. İki bileğinden tut. Kafanı çevir, önüne bak. Ha. Tamam, bırak. Elime bak şimdi. Ben buraya çıktım, bir böyle yuvarlanacaksın. Hadi. Hadi şimdi. Yok, dön, şuraya kadar dön, şuraya kadar dön. Hah, şimdi hızlan. Bir daha. Hızlan. Hızlan. Lan bir şey kalmamış sende. Bırak. Bırak. Ağrıyor. Koy bakalım. Elini aşağı indir ha. Aşağı, sen. Yok ağrıyor. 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 Geçmiş olsun ha. Niye geldin o zaman ağrıyorsa? Vallahi sen gezmiyor musun öyle? Evet. Tamam geçmiş olsun. Şimdi koşacaksın geleceksin. Kapan buzdolabı. Güzel şey. Toplan dizinin üstüne. Toplan kalk. Gel ağam. Ayakkabı giymeye ulaşma. Doğru gel. Koş. Gel. Senin arkasından gel. Kollarını şöyle tut. Kolumu sallamadan koş oraya. Koş hızlı. Dön geri. Koş şimdi. Var mı ağrın? Dur orada. Ağrın yok. Eminsin. Kolunu çekmeye de gerek yok. Geçmiş olsun. Konuş gayrı, burada ağrın var mı yok? Yok. Kapat oğlum, atıver benim feyse. Oradan atın kendisi. Ana, dede.